Goncagül korkma. Kurtulacağız buradan. Buraya nasıl geldin Halime? Doğan'la Turgut Alp'i takip ettim. Demek Halime Sultan sizi takip etmiş. Sizin de ruhunuz duymamış, öyle mi? Bize müsaade bey. Yüklü halinle buraya nasıl geldin Halime? Evlendik, vuslat dedim. Sonra yine ayrılık düştü kaderimize. Hasretine dayanamadım, geldim. Hasretin kendini de, bebeğimizi de tehlikeye atmaya değer mi? Buna daha ne kadar dayanırım bilmiyorum Ertuğrul. Her yanımız yangın yeri. Huzur içinde nefes alacağımız bir obamız bile yok. Halime Sultan, sen kayının yiğit anası olacaksın. Sarp kayalar gibi dimdik. Aman vermez, geçit vermez. Asla pes etmez bir kaya hatunu. Artık takatim kalmadı Ertuğrul. Benim huzurlu olduğum tek vakit, başımı omzuna yasladığım vakit. Şimdi sen de yoksun. Evladımızı baba